Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol uned 1. Y rheolau sain a cosyn ac arwynebedd trionglau. Felly ni'n mynd i edrych gynta ar arwynebedd triongl. Dyna ni triongl sydd ddim i fod i edrych yn hafel ochrog. A ni'n mynd i labelu'r corneli gyda A, B, C yw'r onglau, a wedyn yr ochr gyferbyn ar ongl A yw'r ochr A fach. Yr ochr gyferbyn, y C fawr, yr ongl C yw C fach. Yr ochr gyferbyn, yr ongl B yw B fach. So maint yr ochrau yw'r llythrennau bach. Os na i ollwng perpendicular i lawr o cornel B i fod yn perpendicular i'r ochr B a galw'r uchder yn H. Felly ni'n mynd i edrych ar yr triongl ar yr ochr chwith. A os edrychwch chi, sain A yw gyferbyn dros hypotenuse, felly H dros C, H am yr uchder nid yr hypotenuse dros C. So H dros C yw yr sain lluosi dy C, a fi'n gael bod H yn haflu C, sain A. Ond arwynebedd triongl yw hanner sail lluosi uchder. Felly, ar gyfer yr ochr sydd gyda ni yma, sail yma yw B, felly hanner y sail B lluosi'r uchder, a'r uchder yw C, sain A. Felly mae gyda fi fan hyn nawr ar gyfer arwynebedd unrhyw triongl yn lle'r sail ar uchder, mae gyda fi hanner B lluosi C, lluosi sain ar ongl rhwng B a C. Sef A. Felly hefyd, sa fi wedi troi'r triongl yma a gollwng perpendicular o A fawr, o'r ongl A fawr i'r ochr A fach, byddwn ni'n cael arwynebedd y triongl fel hanner A, B, sain C. Neu ni'n gallu cael fel hanner C a sain B. Felly beth sydd gyda chi yw hanner lluoswm dau ochr lluosi sain yr ongl rhwngddyn nhw. Felly ar gyfer C, bydde dy fi hanner A, B lluosi sain yr ongl rhwngddo fe. Felly arwynebedd unrhyw triongl yw hwnna. Reol sain, eto gyda ni'r un triongl, a uchder, H, yw C sain A eto. Felly, edrych ar yr ochr, yr ongl, y triongl ar ochr chwith, i ni'n cael y gwybodaeth yna. Edrych ar y triongl ar ochr dde, mae sain C yn haflu gyferbyn H dros hypotenuse A. Ail drefnu hwnna, lluos gyda A, a ni'n gael bod H nawr yn haflu A sain C. Felly mae H yn haflu C sain A, neu mae H yn haflu A sain C o'r ddau triongl ochr yn ochr ei gilydd. Felly ni'n gallu gosod yr H yn haflu ei gilydd, a ni'n cael bod A sain C yn haflu C sain A. Rhannu gyda'r sain A a'r sain C, a fi'n gallu cael yr A's ar yr un ochr, A fawr a'r A fach, a'r C's ar yr ochr arall. Felly A rhannu sain A yn haflu C fach rhannu sain C fawr. Neu, gallai droi hwnna pen i weired, a ni'n cael yr un peth, mae dibynnu a beth ych chi angen dod o hyd iddo. Os ych chi angen yr ongl, byddech chi'n defnyddio'r ffurf yma o reol sain. Felly sain A dros A yn haflu C, sain C dros C fach. Neu, sa fi wedi cylchdroi'r triongl yma a cael A felly ar y top, byddwn ni'n cael y wybodaeth ar gyfer rhain yn haflu B sain B. Neu, os ni'n siarad am yr ongl, sain B dros B. Felly mae tri mynegiad gyda ni yma yn haflu ei gilydd. Chi'n dewis dau ohonyn nhw dibynnu ar y cwestiwn chi gyda. A naill chi angen dod o hyd i'r ochr, byddech chi'n defnyddio yr rhes yma, neu chi angen dod o hyd i'r ongl a chi'n defnyddio'r gwylod.
y reol cosine. Nawr, os alwyd ni yr ochr gwylod o'r cornel A i lle mae'r perpendicular yn dod i lawr yn x, felly bydd yr ochr arall o'r perpendicular i'r cornel C yn mynd i fod yn b, gan bod y gyd yn b minus x. Felly fi'n mynd i nawr cael doi triongl eto, fel oedd dyn ni'n y reol sine, a fi'n mynd i ddefnyddio Pythagoras. Felly ar yr ochr chwith, mae gyda fi h sgwar yn un o'r ochrau byr yn hafel i'r hypotenuse sgwar minus x sgwar o'r ochr byr arall. Ar gyfer triongl 2, mae gyda fi h sgwar ochr byr yn hafel i'r hypotenuse sgwar a sgwar minus yr ochr byr arall b minus x wedi sgwario. Nawr fi'n gweld bod h sgwar yn hafel i rhywbeth a h sgwar yn hafel i rhywbeth arall. Felly fi'n gallu gosod rhain yn hafel iddi gilydd. A fi wedi llosi y braced allan, felly b minus x di sgwario, yn mynd i fod yn b sgwar minus dwywaith y canol, 2bx plus x wedi sgwario ar y diwedd minus x, llosi minus x, yn mynd yn plus. Felly mae gyda fi yma, yr ochr chwith minus x sgwar, a'r ochr ddim yn minus x sgwar gyda fi, felly fi'n gallu cael gwared rhain. Felly mae c sgwar da fi yn hafel i a sgwar minus b sgwar, minus llosi minus yn mynd yn plus 2bx gyda fi yma. Ail drefnu hwnna i gael a sgwar yn hafel i, felly a sgwar yn hafel i c sgwar plus b sgwar, neu b sgwar plus c sgwar, a minus y 2bx. Felly, gwneud a yn destun, a sgwar yn destun yr hafaliad yma. Ond, yn lle x, i ni'n gweld o triongl 1, mae x rhannu dy c yn cos a. Felly mae x yn mynd i fod yn hafel i c cos a. Felly ni'n gallu gosod hwnna mewn i'r hafaliad ar gyfer a sgwar, a ni'n gael bod a sgwar yn hafel i b sgwar plus c sgwar minus 2bc cos a. Felly eto, a sgwar gyferbyn yr ongl yn hafel i'r ddau ochr arall di sgwario, felly darn o Pythagoras minus 2 waith y ddau ochr ni'n siarad am wedi lliosi cos yr ongl rhwngddyn nhw. A eto ni'n gallu ail drefnu'r triongl yma i gael b sgwar felly, mynd i fod yn hafel i c sgwar, y ddau ochr arall, c sgwar plus a sgwar minus 2c a cos b. Felly ni'n siarad am yr ochr un di sgwario yn hafel i y ddwy ochr arall di sgwario minus 2 waith y ddau ochr yna lliosi cos yr ongl rhwngddyn nhw, a'r un peth ar gyfer c sgwar. Felly dyna chi 3 mynegiad yn defnyddio 3 ochr ac 1 ongl. Felly mae'n dibynnu ar y cwestiwn sydd gyda chi pa un o'r rhain byddech chi'n defnyddio.